Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩы Арифа Қаԥҳа еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтересцоу информациа, Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Ари амчыбжь азы Аҟәа ихацыркхоит Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа иаԥшьнагаз аҩбатәи жәларбжьаратәи аџьаз афестиваль. Сынтәа афестиваль мҩаԥыслоит ҩымш, ииуль 13 ииуль 21 рзы. Ииуль 13 рзы афилармониа асценаҿы иқәгылоит аџьаз музыкантцәа ссирқәа, Урыстәыла жәлар рартист, агитарарҳәаҩы Алексеи Кузнецов, аџьазшәаҳәаҩы Ирина Радилес, асаксофонарҳәаҩцәа аишьцәа Брилиаа, апианиноарҳәаҩы Иван Фармаковски, аконтрабасарҳәаҩы Владимир Крутов-Кольцов. Иара убасгьы Урыстәылатәи амузыкантцәа дрыцықәгылоит ибзианы иаҳдыруа аԥсуа музыкант Денис Ҳагба. Афестиваль аҩбатәи амш аҽны афилармониа асценаҿы иқәгылоит Европа иреиӷьӡоу авокал гәыԥқәа ирхыԥхьаӡало, Урыстәыла 20 шықәса раахыс ажанр акапеллаҿы зегь раԥхьа игылоу авокал гәыԥ Cool and Jazzy. Ажәакала, аџьаз амузыка абзиабаҩцәа зегьы афестиваль џьармыжьроуп. Иахьа афилармониа асценаҿы имҩаԥысуеит агәыԥ Непара аконцерт. Уаҟа иара убас ашәа лҳәоит ателехәаԥшратә проект «Супер» аҿы аиааира згаз Валериа Адлеиԥҳа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аинтернет аҿы зегьы злацәажәо теманы иҟалеит Аҟәа акыраамҭа инхоз аҭыԥантәи ауааԥсыра Марадона ҳәа изышьҭаз ҩныда иҟаз ауаҩы илахьынҵа. Мышқәак раԥхьа Марадона иԥсҭазаара далҵит, иара дыԥсны дрыԥшааит Аҟәатәи апаркқәа руак аҿы. Аҩны змамыз, ҭынхада иҟаз Марадона иԥсыжра аиҿкаара рхахьы иргеит гәыԥҩык ақалақь ауааԥсыра. Дара еизыргаз ахәрашь ала Марадона анышә дамадан. Ари аус иазыразхаз рацәахеит, дарбанзаалак ауаҩы аҵыхәтәантәи имҩахь ишахәҭоу дымҩаԥгазароуп. Уи иаҿагылоу аӡәгьы дҟамлеит, аимак-аиҿак зхылҿиааз даҽа зҵаарақәоуп. Шьоукы-шьоукы аинтернет аҿы иалацәажәо иалагеит Марадона ақалақь асимвол иаҳасаб ала акамертә скульптура изыргылара азҵаара. Марадона искульптура аҟаҵара аԥшьызгаз ауаа изларҳәо ала, дара уи азы аҳәынҭқарра аԥара иаҳәом, рхала еизыргоит. Ргәаанагарала, Марадона искульптура Аҟәа ицәырҵыр, уи иргәаланаршәалон, дара рхәыҷра, рҿатәра еигәырӷьалон. Даҽа шьоукы ргәаанагарала, Марадона изку аскульптура ақалақь аҿы аргылара иаԥсам усуп. Урҭ ишырҳәо еиԥш, ҳҭоурыхи ҳаԥсҭазаареи рҿы иҟоуп егьырҭ Марадона иаасҭа аскульптура мамзаргьы абаҟа рзыргыларц еиҳа иаԥсоу ауаа, аха урҭ рбаҟақәа макьана иҟаӡам. Уахь иаҵанакуеит, иаҳҳәап, Нестор Лакоба, Сариа Лакоба, избан изыҟами иара Анзор Агәмаа ибаҟагьы ҳәа аинтернет аҿы згәаанагара аазырԥшуаз рацәан. Урҭ рыдагьы еиҭа зыӡбахә уҳәаша рацәоуп. Марадона ақалақь асимвол еиԥш ихцәажәара уи зынӡа иашам рҳәоит дара. Ари амчыбжь азы раԥхьаӡатәи амобилтә оператор акомпаниа Аҟәафон иахыҵуеит 14 шықәса. Гәык-ԥсыкала Аҟәафонаа ирыдаҳныҳәалоит рымшира, ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, еснагь ҳгәы азуп дара активла имҩаԥырго асоциалтә акциақәа. Иазгәаҭатәуп рныҳәа аламҭалазы Аҟәафонаа дара рабонентцәа рзы, даҽакала иаҳҳәозар, ҳара ҳзы аҳамҭақәа шдырхиаз. Убас еиҳа иманшәалахо, изықәҿио абонентцәа 14-ҩык ҳамҭас ироуеит аифонқәа. Ари акциа аинтернет аҿы азҿлымҳара ду азцәырҵит. Уи аԥҟарақәас иамоу еиҳа ибзианы еилаҳкаарц, ҳастудиахь дааҳаԥхьеит акомпаниа ахаҭарнак Асҭан Барцыц. Бзиала уаабеит, Асҭан. Бзиа збаша. Раԥхьаӡа иргыланы ишәыдаҳныҳәалоит иааиуа аныҳәа, 14 шықәса акомпаниа Аҟәафон ахыҵра. Уи инамаданы ишԥазгәашәҭо зынтәа? Раԥхьаӡа иҭабуп даараӡа ишәыдаҳныҳәалаз. Аилахәыра Аҟәафон, ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса амшира ҳазыԥшуп, акалендар аҟны агьежь иҭакуп уи арыцхә ҳара ҳзы. Есышықәса имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым апроектқәа, акциақәа, аусмҩаԥгақәа. Ижәгәалашәозар ҟалоит аконцерт Би-2, Хымԥада. аконцерт Бурита, ҵыԥх аконцерт Trouble Makers ҳәа захьӡу амузыкалтә гәыԥ. Аҿар даара иргәаԥхаз. Ааи, даара иргәаԥхаз. Ааи. Сынтәа иҳаӡбеит ҽакала ҳара ҳабонентцәа, ҳара ҳамшира ирыдаҳныҳәаларц, насгьы аҳамҭа бзиақәа раҳҭарц ҳҭахуп. Ҳамҭақәазгьы иҟоу излаилаҳкааз ала аифонқәа роуп, зегьы ззыԥшу, зегьы ирҭаху, 14 аифон рышәҭарц шәгәы иҭоуп, аха абри аԥҟарақәа шыҟоу цқьа иаҳзеилымкааит. Ааи, хымԥада, уи иашоуп, 14 аифон ҳамоуп аҳамҭақәа рзы. Аԥҟарақәа даараӡа имариоуп, шәара шәномер аԥарақәа нҭашәҵо, 300 мааҭ инареиҳаны SMS дырраҭара шәара шәҟны иаауеит, уаҟа ианылоит шәара шәиндивидуал акод ҳәа захьӡу. Акод ҳауеит. Ааи, акод шәоуеит. Уи амышьҭахь арыцхә 12 рзы ҳара имҩаԥаҳгоит иаарту, генерация случайных чисел урысшәала уҳәозар. Ҳара апроспект Аиааира аҟны, насгьы убра иаҳбоит аиааира згаз аномерқәа. Уи амышьҭахь арыцхә 15 азы шәызегьы аԥхьара шәаҳҭоит, шәааи ҳа ҳҿы ацеремониа ҷыдала имҩаԥыжәгоит. Ааи, ааи, ҷыдала. Нас уаҟа ирылашәҳәозар акәхап аиааира згаз ауаа. Хымԥада иашоуп, ааи. Зҵаарак ирымоуп ауаа, саргьы исымоуп, абри акциа уҽалаурхәырц азы ҷыдала иҭауҵароума аԥара, мамзаргьы ус баша иуҭахны иҭауҵозаргьы уахь иахыԥхьаӡалоу? Усгьы баша, нас, аԥара ҭашәҵоит шәномер аҟны. Ари ҷыдала ари акциа иазкӡам. Баша, нас, Ажәакала, ахыхь аҭаҵара иаҭахӡам, иашами? Мамоу, мамоу, мамоу. Ааи, иашоуп. Издыруеит, ҳаргьы зегьы иаҳдыруеит, акомпаниа Аҟәафон еиуеиԥшым акциақәа роума, аусқәа шәрыдгылоит. Сынтәа имҩаԥыжәгаз рҟынтәи еиҳа иалышәкаауеи? Хымԥада, ирацәаӡаны иҳаман ашықәс алагеижьҭеи апроектқәа, аусмҩаԥгақәа. Иалыскаарц исылшоит адунеи жәларбжьаратә ахәыҷқәа рымш, рашәара акы, аиҿкаара Кьарази ҳареи шәеимадара. Ааи. Насгьы Дмитри Гвазава ихы алаирхәуеит Миджит ҳәа захьӡу автогонкақәа. Шәача имҩаԥысуа. Шәача имҩаԥысуеит, Москва имҩаԥысуеит, Казань имҩаԥысуеит. Убригьы адгылара иашәҭоит? Ааи, адгылара иаҳҭоит. Иқәыԥшу ҳаспортсменка, атеннисистка Амина Анԥшԥҳа. Уигьы лыӡбахә ҳаҳахьеит, ааи, хымԥада. Ааи. Насгьы март 8 аҳәса рныҳәамш усҟан ҳара ацхыраара раҳҭеит ахәҷырацәа змоу аҳәсацәа, нас дара рхала ирааӡоит арҭ ахәыҷқәа. Ааи, хымԥада. Ааи. Уи иуадаҩуп. Иуадаҩуп, ааи, еилаҳкаауеит убри. Аҳамҭас аԥара рышьҭазар ҟалап, ааи, исгәалашәоит уи акциагьы шымҩаԥысуаз. Насгьы Анзор Агәмаа «Ишәҟәы зҵаара сыхәым» захьӡу аӡыргара зегьы иаҳгәалашәоит, даараӡа интерес зқәу апроект акәын уи. Ааи, хымԥада, исгәалашәоит, уажәыгьы иазҵаауа ыҟоуп, атираж рыҭбаазаргьы цәгьам рҳәоит. Ааи, ааи. Ишәгәалашәома, Каданс аконцерт раԥхьаӡатәи, уигьы ҳара ацхыраара раҳҭеит, афилармониа аҟны имҩаԥаҳгеит раԥхьаӡатәи рсолтә концерт. Ааи. Агәра шәсыргоит, амала ҳаԥхьаҟа иҳамоуп иҵегьы ирацәаӡаны аинтерес зқәу апроектқәа, шәырзыԥшыз. Агәра ҳгоит урҭгьы шрыхьӡо, ааи, анцәа иҳәаат. Издыруеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа рпроект, аҩбатәи жәларбжьаратәи аџьазтә фестиваль шәаргьы адгылара шашәҭо, убри иахәҭаны изышәԥхьаӡеи? Хәыҷык абра иацысҵар сҭахуп, ҩымчыбжь раԥхьа афилармониа аҩныҵаҟа, ахыб аҵаҟа имҩаԥысит «Фонограф Джаз Бенд» захьӡу аконцерт, Сергеи Жилин еиҳабыс дахьыҟоу. Уигьы апроект ҳара ацхыраара аҳҭеит. Саргьы уа сыҟан, даараӡа иаҳгәаԥхеит, агәалаҟазаара бзиа ҳмаҭәеит. Иҭабуп. Убри аамышьҭахь, нас иаҳбеит гәахәарыла ишрыдыркылаз ауаа, бзиа ишырбо аконцертқәа, бзиа ишырбо аџьазтә музыкақәа, ашәақәа, убри азы, нас иӡбан абри аџьазтә фестиваль ацхыраара раҳҭарц, ҳадгыларц. Зегьы-зегьы ааԥхьара шәаҳҭоит, шәааи, нас ҳашәзыԥшуп ҳара. Аԥхьаҟа гәҭакқәас ишәымоу, Асҭан? Аԥхьақәа, ҳаԥхьа иҳамоуп ирацәаӡаны, ишысҳәаз еиԥш, апроектқәа, ҳгәы иҭоуп инаҳагӡарц. Аконцертқәа ҳалацәажәозар, уи Нана Черкезиа лконцерт, уи Гранд Опера Гала захьӡу аконцерт, уи Мадина Кварацхелиа лконцерт уҳәа убас егьырҭгьы. Ажәакала, амузыкагьы даараӡа мҽхакы ҭбаала шәҽалажәгаларц. Ҳазҿлымҳауп урҭ апроектқәа. Насгьы маӡак ус ишәзаасыртып, ҳмузыкалтә проект Ама Рекордси Аквафони еицаҳзеиԥшу апроект, уи «Асыркьал» захьӡу, уигьы аӡыргара аҳҭоит, уи ҭагалан еиԥш убас ҳгәы иҭоуп. Аӡбахәқәа ҳаҳахьеит, аха макьана изакәытә цқьа иаҳзеилабжәга. Шәзыԥшыз даараӡа, даараӡа ишәгәаԥхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иҭабуп идуӡӡан, даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит иааиуа шәныҳәа, ҳгәырӷьоит, иҭабуп уахьааиз. Иҭабуп даараӡа аԥхьаразы, зегьы-зегьы аԥхьара шәаҳҭоит, ҳара ҳамшира аныҳәамш, ԥхынгәы 15 аҽны. Акырынтә ари арубрикаҿы шәара шәахь, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аҳәара ҟаҳҵахьеит аҭагылазаашьа уадаҩ иақәшәаз ауаа ацхыраа рышәҭаларц. Уажәазы агәыҳалалратә фонд «Ашана» иаҿуп 5 шықәса зхыҵуа Елариа Багаҭлиаԥҳа лыхәышәтәразы аԥара аизгара. Ари аӡӷаб диижьҭеи лгәабзиара даара иуашәшәыроуп, аха ауаа еизырго аԥарала Елариа хәыҷы Москватәи ахәышәтәырҭаҿы хынтә иҷыдоу акурсқәа дырхысхьеит. Уажәазы иаҭахуп даҽазныкгьы акурс ахысра. Алшара змоу зегьы Елариа шәлыцхраарц аҳәара ҟаҳҵоит, уи азы ишәышьҭла SMS ахархәарала ажәа «Добро» аномер 5050 ахь. Шәгәабзиаз зегьы. Ари арубрикаҿы еснагь иаҳҭахуп ишәабжьаҳгаларц иреиӷьу афильм ҿыцқәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп узырхәыцуа, иҟоуп аҟазара иазку, аха еиҳаракгьы ҳрызҿлымҳауп шәгәалаҟазаара шьҭызхуа афильмқәа. Убас иҟоуп иахьа ишәзыҳаԥшааз афильмгьы. Иара иахьӡуп «Чудеса в Париже». Афильм асиужет лызкуп Канада инхо аԥҳәызба, лара Париж инхо ланду лахь дцар акәхоит. Уаҟа лыԥсҭазаара шьаҭанкыла аҽаԥсахуеит. Афильм даара иԥшӡаны иҭыхуп, алафгьы ацуп, хымԥада ишәгәаԥхоит. Это от моей тётушки Марты. Дорогая Фиона, мне нужна твоя помощь. Спустя 49 лет безоблачной жизни в Париже меня хотят сдать в дом престарелых. Какая нелепость. Мне всего 88. Я ищу мою тётю Марту. Фото? Давай. После румбы и феи. Привет, это же я. Добрый вечер. Новый фильм Фионы Гордон и Доминика Абеля. Доминику нужна Фиона. Хватит меня преследовать! Я люблю вас. Фионе Марта! нужна Марта. Вы с Мартой близки? Да, очень. Она чудесная, идеальная женщина. Доминик Абель и Фиона Гордон, а также Эммануэль Рива и Пьер Ришар. Марта! О, боже. «Чудеса в Париже». Скоро! Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абриоуп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз.